Umutekano ku isi ubandanya uhungabana, haba muri Afurika, muri Aziya, i Burayi n'ahandi. Muri aya makuru twaba twabateguriye amakuru ajanye n'igitero cagabwe ku ngabo z'Uburundi zagiye kugarukana amahoro muri Somaliya. Turanaje kubabwira n'amakuru avugwa ku ndyane zishobora kuvamwo intambara hagati y'Ubushinwa na Taiwan. Nitwa Sibomana Ponsier, kandi nkwibutse kugira subscribe kuri channel yacu kugira ngo bandanye wironkera amakuru agezweho. Nkuko nababwiye, duhere i Somaliya. Igenekezo rya 3 Rusama uyu mwaka, ikirindiro c'abasirikare b'u Burundi bari kugarukana amahoro muri Somaliya caratewe n'abagwanyi ba El Shabab, maze abasirikare b'u Burundi bagera kuri 10 barahasiga ubuzima, abandi 25 barakomereka, hamwe n'abandi bataramenyekana irengero ryabo. Nk'uko bishikirizwa n'igisirikare c'u Burundi, ngo ico gitero cabereye mu gace ka Sel Baraf kari mu burengero bushira ubuseruko bw'umugwa mukuru wa Mogadisho. Ivyo bitero bikaba vyatangujwe n'imodoka yari mu vyihebe vyiboheyeko amabombe, imbere yuko impande zompi zitana mu mitwe. Abagwanyi 70 ba El Shabab akaba aribo bahasize ubuzima, nk'uko bibandanya bivugwa n'igisirikare c'u Burundi. Nayo uruhande rwa El Shabab rukemanga ko ariko rwakoze ico gitero kandi ko rwishe abasirikare 173. Nayo leta ya Somaliya ikaba yateye ivyatsi ico gitero, igahamagarira kungu kongereza imfashanyo za gisirikare kugira ngo bagwanye bihagije iterabwoba muri Somaliya. Ku mugabane wa Aziya, tuje mu gihugu c'Ubushinwa. Izinga rya Taiwan risanzwe rifatwa nk'igihugu cigenga aho kuba imwe mu ntara zigize igihugu c'Ubushinwa, ni izinga ririmwo ubutunzi bwinshi n'amahinguriro menshi. Leta ya Jinping ikaba yagumye isaba ko iryo zinga risubira kwiyunga n'Ubushinwa, maze kikaba igihugu kimwe, ivyo abanya-Taiwan batigera berekwa, bakavuga ko Taiwan ari igihugu cigenga. Mu mpera y'indwi turayiturangije, perezida w'Ubushinwa Jinping akaba yamenyesheje ko inguvu za gisirikare zishobora gukoreshwa kugira ngo igaruze ako karere kayo, mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zibandanya guha intwaro zikomeye Taiwan. Jinping yagabishije Amerika ko hashobora kwaduka intambara hagati y'ibi bihugu bibiri rutura ku isi mu gihe Amerika yobandanya guha intwaro Taiwan. Mumenya ko icuka kibandanya kuba kibi hagati y'Ubushinwa na Taiwan, mbere bikaboneka ko umwanya n'umwanya intambara yo kwaduka. Ivyo bikagaragarira mu myitozo ya gisirikare igirwa n'igisirikare c'Ubushinwa, hamwe n'indege za gisirikare ziva mu gihugu c'Ubushinwa zirenga 600 zagumye zizunguruka hejuru y'ikirere ca Taiwan. Mubandanye mukurikirana JCTV kugira ngo muronke n'izindi nkuru tubategurira.